Melu Nathan. Olá, kolega sira hotu, bom dia, welcome back to our channel. And agora daudaun ami iha park. Ami atu mai halai hasai kosar lai, guys. Lockdown semana rua resin ona. Stay iha uma de'it, halo ezersísiu, han, toba, nonton. So, loroloron ne'e ne'e rutin hanesan ne'e de'it. Fila bá fila mai, buat seluk laiha. Tanba iha uma kan servisu la barak lai, paling servisu ki'ikoan sira hanesan fase roupa, fase bikan buat sira-ne'e. And te'in. Ya, te'in. So ha'u loron ida halo ezersísiu dala rua, se lae dala ida. Dadeer ho loraik. Ohin tuku 8 liu de'it ha'u hadeer tiha mai. Ha'u ho Nathan bá harus tiha. Fanu Napo, Napo mós harus. Ami bá halai tiha, depois fila uma mak hariis. Morning, guys, imi di'ak ka lae? Lockdown imi halo saida de'it? Lockdown imi halo saida de'it? So, durante lockdown, imi stay iha uma ne'e ne'e, atividade saida mak imi halo? Please komen iha okos tanba ha'u hakarak atu hatene. Pasti balu han toba, pasti balu halo ezersísiu, pasti balu servisu iha uma de'it, loos ka lae? So, ida-ne'e mak ita-nia situasaun agora. La buat ida, halo tuir de'it governu nia regulamentu atu buat hotu-hotu la'o ho di'ak, ita hotu mós safe. Oh my God. Ha'u wish loron ida ha'u bele hela hanesan besik-besik ai-laran sira hanesan ne'e. Fresku, depois iha mota imi haree bá ne'e. Fresku loos. Hakmatek loos. So beautiful. Imi haree bee moos loos. Oh, baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Come on, come on with me, baby. Oh, oh. Never ever leave without me. Oh. Lumayan. Agora ami atu bá fali. Ami atu bá halai fali eskada. Eskada de'it ne'ebá. Oke guys, ami halai lubuk ida ne'e. E agora Napo sei halai hela. Come, Papa, sit here, man. Ita mana, let's go. Let's go, come on. Okay. Napo sei halai hela. Honey. So, agora ami bá fali uma ona, ohin ami halai kuaze oras ida hanesan ne'e. Bá uma halo fali ezersísiu uitoan iha uma. Tanba ha'u biasa dadeer-saan ha'u halo ezersísiu, loraik ha'u halo ezersísiu. Jadi ha'u bá to'o uma. Ai, my goodness. Ai, sorry guys. Tanba dalan sa'e mai ne'e ne'e, dalan hanesan subida uitoan hanesan be. Sa'e hanesan foho ne'e. Ne'ebé ita la'o sa'e ne'e, tanis boot, apalagi dudu tan ho labarik ho karrinha. Depois de halai, sente fresku, sente isin kmaan. Halai to'o Nathan nia karrinha nia roda, imi haree ne'ebá. La aproveita. Nathan ohin haree dehan, "Yak, yak." Baby, now let me warm you up. Oh, baby, please let me love you much. Baby, baby, don't be cold. I will warm you. Every day I reach out sweet as a heart, baby. Let me warm you up. Let me love you much. Baby, don't hold to forget me. Enjoy your life, try to be happy. Come on, come on with me, baby. Oh, oh, oh. Never ever leave without me. Oh, oh. Baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Baby, baby, don't be cold. I will warm you. Every day I reach out to you, baby. Let me warm you up. Let me love you much. You found me. baby. Oh, oh. Never ever leave without me. Oh, oh. Baby, now let me warm you up. Oh, baby, please let me love you much. Baby, baby, don't be cold. I will warm you. Every day I reach out sweet as a heart, baby. Let me warm you up. Let me love you much. Baby, don't hope to forget me. Enjoy your life, try to be happy. Come on, come on with me, baby. Oh, oh, oh. Never ever leave without me. Oh, oh, oh. Baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Baby, baby, don't be cold. I will warm you. Every day I reach out sweet as a heart, baby. Let me warm you up. Let me love you much. You found me happy. You leave me happy. Every day I'd like to go far with you. Don't forget me now. Oh, don't let me down. Everything I do is for your heart, baby. Yeah. Oke guys, ida-ne'e mak ami-nia atividade ohin loron nian. Ami ohin loron bá halai iha park, i depois fila to'o uma ami halo ezersísiu uitoan iha uma, hanesan ohin imi haree. And agora ha'u seidauk hariis tan, meiudia tiha ona. Baibain oras ne'e ne'e ha'u neitan mós tiha ona, mas tanba ohin ami bá halai iha park, depois fila to'o uma ami halo kedas ezersísiu, entaun seidauk hariis, ha'u neitan seidauk hariis hotu. And tanba meiudia ona, ha'u agora atu bá te'in, Napo nia tenke deskansa tanba durante lockdown ne'e ne'e, nia halo overtime, jadi nia tama sedu, loron baileet ne'e kan nia tama servisu tuku 6, tuku 6 loraik, mas agora nia tama tuku 2. Ne'ebé ha'u tenke bá te'in lalais, para orsida nia hadeer ne'e, hahán tasak ona para nia bele han, depois bá servisu, para nia mós bele lori nia break. So, agora ha'u bá te'in lai, depois te'in hotu mak ha'u neitan hariis. Modo meiudia nian mak ne'e, ne'e ha'u te'in kari ayam. Uitoan tan mak ha'u tau senoura ho fehuk. Oke, hein lai. Tum, tum. Ne'e atu bá ne'ebé. Tum. Now it's time to eat and sleep. No, no, no. I, you. Why? Yeah, it's time to sleep, Papa. What? What's on? No. Love you. Love you. Mulai. Mulai. Mulai, Daddy. Daddy, bye-bye, Daddy. Bye-bye. Ha'u bá servisu lai. Bye-bye, Daddy. Bye-bye, Daddy. Bye-bye, Daddy. Bye-bye, Daddy. My next door. No, tuur ne'e husi monu. Oke, mami fó ida-ne'e de'it. Nia dehan halo aviaun oan ne'e labarik. Nia halo hanesan ne'e, zzz, hanesan aviaun sema. Don't open this one, okay? Okay? Okay. Ne'e aviaun mak ne'e. So ya guys, ha'u sente vlog ba ohin loron nian to'o iha ne'e de'it. Agora ha'u atu fó han neitan, depois ami atu deskansa meiudia nian lai. Tanba meiudia, meiudia ha'u sempre deskansa ho neitan. So, ha'u sente vlog ba ohin loron nian to'o iha ne'e de'it. Stay safe nafatin ba imi hotu, please, halo tuir saida mak governu fó sai ona katak ita hotu tenke stay iha uma. So, ya, kuidadu nafatin imi-nia saúde and ita hasoru malu fali iha vídeo tuirmai. Bye bye. Please, please like, like, comment, comment, and And subscribe. Subscribe. Bye bye. Bye bye.